Hello Mising réngam, appíng Mising réngam, kumríksudung Sodiya bokké Buroli bopé. Guys, ngolu mane kisuman muhurtot, kisuman sortot mane sé, ngolu tu opanné tani tu agerko gerpai guys, ngolu ager gerang itu guys, sé okodé misap len guys, ngolu odokké finally supak ager gernam kure mépakgi kébong, odok karone guys, nolu ki kisuman ngok mane émpé gerjon ajon ba dupén ajon gírídén sorté ngo ek dui akar ko lubipé émna médung, sékosin aima méné gírídé kamapé, jeneba aima ngom aipé méla ba, sok bulu ager gernépak, gerkap gínépak kalang guys. Okodémai lupénam dun appíng Mising réngama kinamai dak sok buluk bikhoy. First time sé alarm sé warning biyé ngoluk sé round background so mane gutei sariuphale mane current fitting na médak, édé current dé mane, current gídun gíman, jetia kon gíyen gíman, odok mane warning signal, mean mane tolok current dé gala sé, guys, nolu tatto, measurement sé current sokké, okai dé mane, sé current gímílo kabidakji, gímamílo kabidakji, guys, tatto nolu, sé mane signal dekaiye. Oh, guys, télé off, on na mata off pai. Off guys. Sok odokké guys, mane aru agom ektangko sé ngoluk current démpé imang, sok oka current dé, mane guys kato, sé current dé mane juna alag dokki etgapé lagimang. Odokké guys, aru ngolu léngkanyé sé juna alag kokki etgamang mane direct pé hok tiglen birak mane sok buluk power dé kadak. Odokké guys, aru ngo mane supak dekai pon nama aru ngok mane jitu kinnamo ko, odokké sé mane main engine mane main sé mane gutei ngolukké, sariuphale mane background do, aru jiman background or kiba current gímamílo sé generator starter, sé guys kato, sém sémpé busadak, odokké sé, sém nimílo current dé mane pura mane sé engine sé on ye aru édé current grid ye guys. Oke ngo boja ko si kinmang, jitu ngok mana modem, ba ngok kinna modem duye, oke finally pé, supak okai dém mépakye. Guys, supak kato nolu. Élé ngolukké élé fishery élé pura mane supak round pak sé mane, round pak sé supak current gíldung guys, current dé jikunu ager gerdagom mane ngo asin dígla pak lubidung dé guys, sém ngo kisuman ngok video views ba okai lagang bonaima, current sém kato guys. Sé current sé kabedu pada sé current sé pura mane olop hampo giram na guys, sé gang gírí sé kisumane yamodak. Are gang gírí dé yamodo do sé wire so sé ngoluk kodok wire tale do wire dé keibo madak sé ajo ko yatup ko mulai guys, mane tani dé basinan chance dé kamao, kintu sok buluk ko hotbut dono kotha sé guys, odokké sé measurement, ok measurement mane bikhoy gutei content dé ngospa ajo ko sok bikhoy kinna modem kop ge guys, sé main mane main transformer dé guys, sé kato nolu singe, main transformer tolokké connection na, sé connection na duda, sé pipe gutei gírí dé guys kato, sé connection no dubo. Oke connection sé tinta fuse sé jitu sega olo no ajon ko ager ko gera dudo do oka attack ko mulo sé fuse sém direct ko sappak pai. Oke guys, mane aru guys sé mane ayo ngo dekai bipé guys kato. Sé LL, so tolop kisa pé mulo, current dokké gíye, bolop kito, sob kitok lík pé mulo, generator bokké connection ye. So middle so mépai guys, sé middle so. Supak, télé kato guys, sé kito am líkla métak, sé gutei wire takam dé bolop pé gíldung. Mane sé on, on na duye sé guys, sé kato. ON tolop pé on, bolop pé off guys, sé kinmamílo. Olop gutei main mane olop motor gíring olopké, kitok pai, olop off ye guys, olopké nolum dekai pon nama dung guys, only background sé mane, background sé okai obong motor current ém fitting na matung guys. Ayo pé hok bulu gerné gírí dé ba duné gírí dé gerkap gíné gírí dé sé bikhoy gírí sé ayo pé kinpé nama. Guys, kato, sé wire ko mane, wire sé mane amo bokké mane amo bok connection na matung sé, tobu birak kintu sé to chupai guys, posi ebo, posi nuare, guys, nolu kato, fishery dé, fishery chupak sé, pura wire agere, pura mane guarantee agere, guys, to chula pa germana birak, sé ager gírí all round sé guys, background sé, mane fishery obo. Kado pada guys, mane sob kisuman short short mo dekhai gel YouTube nama itu. Nama guys, all mane, all guys, mane fishery obo, round pak sé mane current obo guys, sé kato. Sé guys, sé kareng é. Togi ngolu kekonolo mane latrine gílípé ngolu so latrine kisuman dokké kadak, kisuman dokké latrine kama, kisuman sé kato guys, sé kareng mane, sé kareng sé mane olop round, background pé gídanna dudak. Background dokké mane odokké, odo olop kareng olokké, olop guys, tíkpali gídak atsolopé. Sé guys, kato. Dekho arai do tengka game ase. Sé kato guys, war gílenna du. Aru sé war sé bolo asibopé mane, asibopé connection na, olop motor olop connection na guys. Odok karone sékoi dago mane, kimit gela, geng élém kimit gela pak, geng élém kimit gela pak, ba sok denangém bikap gi banama guys. Mane odok karone kisuman ngok mane short tot ngo lubito odokké. Sékosin aima mémapé odokké guys mane gíkundo do kisuman ngo video short té bipom namé. Oke jodi nolu ngom aya médang mílo ba aya support bidang mílo UT Roaster Boy bí mane gíkunam kisuman video ngokké nolu kapé mílo dekhaiye guys, élé sompurno fishery dé. Oke guys, aru ekbar oko ngo dekhai lubipom namédung mane, denaro measurement denang kídí dé guys. Sé, kato. Gute denang obo guys, aru bolosi fishery é. Sékosin aima mémapé guys, sémpin video ngom sé just kintu kisuman short té ngok bikhoye mane ajar ko ako anyiko kinyepé émnapé guys, sé video ém bonai bitak. Oke sékosin aiman comment ém bimapé guys. Lekol lubidungku. Sékosin aiman comment ém bimapé, just ngoluk aiké bíro bírmang hisap pé, aiké mane tani hisap pé ako anyiko video kinyepé émnapé guys, sé video ém bonai bitak. Odokké sékosin aima mémapé guys. Mising régam iro odokké next video do kapai guys, ngo mane gíyeku atro lekku ngolu Mising tani gídagai émdako ngo ajako homoisa purigam nango gíyeku odokké guys. Gíkunam video kisuman diye odokké nolu kapo kapo video gíye sin tabila. Mising régam bye bye. Nolu kapai ampo oke gíkunam video, bye bye.